Aba nibagira ngu nibateganisibwa omu kukora emirimo yaabo y'eby'obushuubuzi ngu ahabw'okuba emihanda ei baine ti mirungi ekirikubareetera baateganisibwa omu kutambuza ebihingwa byabo ebirikubataahiza. Isingiro nimumanya ngu n'abahingi b'orutookye, itwe Kamubizi yaitu twine ebitookye nangwa nibiri aha rurengo rwa Uganda yoona okuba waaba ori Kampala nibakugira ngu Kamubizi hariyo ebitookye abantu nibaija kutemayo ebitookye mbwenu nikyo turikuba nitwendera enguuto kugira ngu twaba twine enguuto nungi nituba twine akatare k'ebitookye. Aba nibongyera bagira ngu enguuto nyingi omu kicweka kyabo zimazire obwire zitarikukorwa Kandi kuri nibatunga obuyambi, bakabaheereza emotoka z'okushara emihanda egi bakaaba gye. Hati nka chairman akaguta aku yanagamba aka akokuruga aha mpaka karengyera omwe kuri akaso k'embwa hariyo abantu nyamwingi kandi n'ebihingwa hariyo n'ebyokurya bakubaasa kuba nibirugayo kwonka hariho akanya aku turikweta ngu ni muzizi hanuya hariyo amaizi maingi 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 maingi. Mbwenu chairman nanyenda tukore ekintu eki wangira nimwenda maramu Hati omurimo muhango maramu kunu eriyo hare ahansi hariya. Imwe murime maramu. Mwarima maramu oyete abantu kukora burungi bwanze. Nanye ngambireho Nalebo atuhereze emotoka yokwegura maramu egyo. Abakyara omu kicweka eki nibongyera bagira ngu okugira emihanda mibi nebateganisa omu kutunga obuheereza na munonga baaba nibaza kuzaara omu marwariro. Ab'okuhayo okushaba kwabo nibo babaire nibakiira tenti z'ekibiina kyabo ky'eby'entunguuka ezibahairwe MP w'ekicweka eki Alex Bakunda kwenda ngu zibahwere okutunga entaasya omu bibiina byabo. Niyo yaaba tenti ya kabiri. Obu twabaire twinemu tenti emwe ey'ekihumbi kandi yaakyakora mbwenu erakora sente. Mbwenu obu twabona eyindi tenti, twagira nk'embaga nainga nk'orufu, turamanya ngu turabonaho sente y'okuguza ebituyamba. Twaba twine embaga, abantu nibabaasa kugipangisa erugemu esente ziyambe abantu. Twaba twine haaba haine ah'orufu naho nibabaasa kugipangisa abatari mu guruupu yaitu bagipangise batuhe esente, esente zize omu kibiina, ekibiina kyatunguuka twihemu sikuuru fiizi y'abaana. Abatuura aba okushaba kwabo n'okusiima bakurabiize omu mujwekyerwa wa MP waabo kandi abaganiise ku arikwija kuhitsya ahari MP ogu babaase kukwatanisa na disiturikiti okureeba ngu batunga obuheereza obu barikwetenga. Gashakwa Felix Nduhuura.